Umabot din iti nga ni dua alawas asaan na nagturong iti kabaybayan iti mangalap iti barangay 35 Gabusor iti syudad Tilawag gapo iti agdama saad ti Panawen. Kunada asaan da pay nga ammo no kaano da manen na makasubli iti kabaybayan gapo ta na dawel pay laeng. Apektado ti pamilyada ta isuda iti kang runaan nga agsapsapol iti panginaldaw da. Nakakuha po si eto nga bagyo, sir, tako, di mi agpatinggan. Nagbaling epekto na kanya sir dito pagsapulan mo. Nakakuha, sir, di kami makapagkalap ni sir. Panganantay iti pakantayon sir, gatantay iti makane. Dahil basi nga urnong, sir, so, So DJ na tati. So kada ana sir, kada umayti pa nagbabagyo dapat nakaurnong tayo. yes, sir. Iyaw awa pa'y digiti sumagmamano nga iti fish cage na iti panagnato ti label ti danom ti Karayan kang runaan nita mapaspasaran pa'y laing iti napipigsa pa nagtudtudo na iti probinsya. Kunada anong mapres iti Karayan, mabali na maperdi digiti net ken makalusot digiti nakapupok nga ikan. Ti kang runaan namang supsupusop iti panginaldaw da iti agdama ket digiti ayuda manipod iti gobyerno. Sala maapektaran sir no madisgrasya no mapigis dahil lang. Adamit sir digiti na biktima ti kasya dito itata. Adda sir no ka. Ta amom ti bagyo sir lalo no tirabi sir nga pa nagdakil ti danom kami mapakadaan no ka. Pagkatuming no ka dito kalsada sir dati bagyo nga kotay. Tay krising. So simrek ka digiti balbalay. Well, simrik sir. Iti balay sir. Ay sumrik sir tayo nababa ngamin dito kami no ka. Kas kaditi mangalap agrabyado met digiti nakadependar iti taltalon. Iti datos ti Ilocos Norte Agriculture and Fisheries Extension Center, 3,373 hectares anamulaan na daga iti apektado. Maibilangin asaan na beneficial iti epekto dagiti tudtudo na gapot na paot daytoy ken adun digiti nadadael. So dagiti 373 hectares kat dagiti kat kaadwanan na kat iti mula tayo nga rice kin iti di high value crops nga kung kuna tayo. Napag kami nagbisita kada governor iti last week. So ada iti 15 hectares nga watermelon nga na perdisero. So dahiti kat agbalor iti mga niila ko da circuit da srok nga 15 million siguro detoy. Umabot metten iti nasurok 9 million pesos iti kabuklan a balor dagiti nadadael iti agpada abyang iti agriculture ken fisheries iti probinsya gapo iti epekto ti saan na napintas sa panyempo. Ngem ko na ti in-effect, ano maidasig daytoy a balor kadagiti napalpalabas atawen saan pay laing unay a maibilang adakkel agatad daytoy. Dati nga gatad sir nga 9.6 million no compare kadigiti naglabas kat basit pay lang dati sir kasi di naglabas kay mabot tayo pa iti 300 million. So nakita tayo ngamin tata sir kat talagang hugugi na pay lang iti bagyo almost tudo pay lang ang awang padigiti napigsa nga angin na. So nga expectaran tayo kasi han tayo mga talagang malapkudan. So digiti mo rice sir kat tinaperdi ka digiti kung kuna tayo nga digiti kay raop. Pinasingkedan ti in-effect asaan na mabaybayan digiti mangalap ken mannalon gaputa adda iti programa iti gobyerno probinsyal amang tulong kadakwada iti Panawen ti kalamidad kas kadagiti bagyo. Nangited tayo mo iti immediate nga assistance kadakwada, nagted tayo iti bukal nga imuladan tumanon nagsag digiti tudtudo ken nangted tayo kadigiti kasapulan pay nga digiti foliar fertilizer kada herbicide nga agbalor iti 360,000. Iti provincial government kat nang ted kadigiti immediate nga assistance kasla ko magiti food packs nga talaga nga kailangan da habang handa pay nga makapandiin ti baybay nga agkalap. Kinadamo digiti pay nayan anod nga digiti pagkalap da sir. So digiti ito ti kita umita mabalinto mga suktan ti provincial government. Mark Magdirila, Balitang Solid North.